Masibulise ngegama likaYesu Kristu umfeli nomvukeli wethu. Masicela uxolo ngozongqola ekuseni. Ewe manje. Ngemini yangecawa sizokwenza ingxolo apha. Kodwa eyona nto size kuyo apha bazali, sizoninika ukholo olunguThixo. Eyona nto sizise apha uPawulos ayichazayo apha kukubona okokuba ngabana kwizinto ezidibana nazo apha endleleni ukholo lunqabile. Akho nto siphethele ngayo singabantu abatsha, kodwa eyona nto siqonde okokuba ngabana masizoyenza apha, siqonde okokuba masizongqola apha vice khona ukuze abantu abatsha baseZola babone abantu abatsha. Akho nto sizanayo ibhetere, kodwa bazali sizodixelela okokuba ngabana nalu ukholo olunguYesu, ukholo olakhe lavela ngenye imini vice, lavela ukholo kuMoses. Lawubona okokuba ngabana abantu bayabulaleka, lavela ukholo lathi ndihlile. Sizi apha nathi namhlanje sizonixelela okokuba ngabana uthi uThixo lukhona ukholo ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Zonke izizwe